Hwnkhe bai bwswk nokni bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bai bwswk nok thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha na eba kaham khe buji mankha na tini video bo bahai wngno. Hwnkhe bai bwswk tini video wngkha belaino haino hai patim kotor patiwi phaikha, tamni hwnle bai bwswk nok puilano video title tei screen nugwi no kaham khe sai mankha na. Hwnkhe bai bwswk nok tini video no kisa puilani simi paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Tamni hwnle bai bwswk nok video no skip rok khlai khe norok o video ni bisingtwi buji maya wngwi manai. Hwnkhe abono tei bai bwswk no kisa video no naikha naikha puilani simi paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Phani hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino chwng chini video no chengnai bwkhak thanglainai. Hwnkhe bai bwswk no video no kisa kaham khe nai tongdi. Hwnkhe bai bwswk thanai salo haino hai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai bongni kamini lama swnamthani haino hai bongni kamini eba neta petua eba kok bangmungno phainai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai social media o haino hai dadak sidak mampli kasai phaikha. Belaino jolinawi nai bo bongni kamini eba bongni area ni neta petua rokno bo belaino kaham khe sai khwnarikha. Tamni hwnle bai bwswk chini Sir Biswajit Debbarma wngkha haino hai bongni kamini lama swnamma jorao haino hai neta petua eba bongni area ni borok rok kebengmung phainai haino hai lama kaham khe swnamya wngwi nai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai social media no nahwi nai haino hai social media o ma karikha. Hwnkhe bai bwswk phadi chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bwkhak thanglainai. Bai bwswk nok main topic o thanani swkang phadi hwnkhe chwng chini Sir Biswajit Debbarma ni mampli ni bisingtwi eba bini khuk ni bisingtwi chwng kisa kaham khe bini mampli no nai nalaina. Hwnkhe bai bwswk nokbo kisa kaham khe nai tongdi, tamni hwnle bai bwswk norokbo bini o mampli ni bisingtwi eba khuk ni bisingtwi buji manani bagwi. Phadi hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini Sir Biswajit Debbarma ni mampli ni bisingtwi eba khuk ni bisingtwi kok kisa kaham khe khwnai nalaina. Mo wngkha kaham khe khorang da pa kaham khe. Mo wngkha obo sorok, hwnkhe yango hwnkhe kaisa family tongo. Ang mo sorokno khaio hinwi khwnawi mo ang lockdown o mo sorokno kisa phuari musu jora tei tan rimani. Borok obono ang ego SDO no saka mo sorokno khairidi khairidi hinwi. Hwnkhe SDO mo bongni wngkha hoite sorok khairika. Hwnkhe phan hoite sorok khairika. Sorok khairima tamo kha, aro kisu area ni borok Nathapura peret rok tamo kha borok oro malik no dos riwi yang jaga riya, jaga riya, jaga riya hinwi yang sebwi o family no sebwi kokoi khai rio. Kokoi khai borok khairika. Hwnkhe road kaisa emon ekta jinis, aboni technical matter tongo. Road sida khaikha hinkhe safety. Hinkhe road o kebo bike accident wngkha hinkhe a road ni side o, a road ni side o, yang phaidi, a road ni side o je 6 theke 7 foot eko jaga tongna nango. Borok accident wngbo aro bachinani. Hinkhe road direct kinaro kwlai, tola kwlai thakhe a borok thwiphano thangmano accident wngwi. Hinkhe abono ayang kinaro tikisa jaga extra tongna nango. Tei 6 feet, 7 feet. Abo hai hinwi no obono ang sida khai lama tanwi rimani. Hinkhe tabuk oroni koyekjon batpari borok rok tam khaikha. Jaga malik no dos riwi mo jaga ris riya, ris riya, ris riya hinwi block, tosil, SDO office o complain khlaio. Ang tini phai naikha para o phaiwi swngwi naikha jaga malik no se swngya borok. Borokni target tamo? Oro lama chikon khai kwlangwi rang chanani, percentage chanani, tei o kaisa family no borok hamper khainani, kaisa family no borok dukhu maninani, sob somoi bongno pressure o tonnani. Aboni norokni thansa, aboni norokni tomung. Tini o lama norok complete khai ma kwlangnai, sida bo ma khlainai. Sida khlai yang khai sara Tripura bepi andolon cholnai mon bagwi. Tiprasa rok nokno nai tonglak, nokni batpari tomungno. Tiprasa rok nokni o para para gundagiri netagiri nai tonglak. Ang to jibono khaina riya. Ang Simna area ni. Simna area ang tongwi nokno batpari khaina ang jibono khlaina riglak. Percentage chai di, nokha saka chai di. O ha saka chawi tongwi Tiprasa area percentage chana ta wansuk di. Develop first. First develop wngna nangnai. Tiprasa area first develop wngna nangnai. Develop ni ulo percentage chaya bo jesa phang khai tong di. Nongno rang ri tongya de? Neta rokno je sanma jen ri tongo le, gari ri tongo, security ri tongo, joto ri tongo. Parani neta rok norok kam khaisa de, alu phal de, cha dogan ri de, puri dogan ri de, kam khaisa de, rega khai de, bagan thani selana kwrwi. Aboni pore tam norok hamya khaisa na. Yang phade. Oro borok kokoi khai kwlang thaka. Yang family sep ka yang phaika hingkai yang phunuk di. Yang sep ka hingkai O family o ha hapnai, twi hapnai, bazaro twi hapnai. Hwnkhe obo lama borok keh khe kwlangkha. Yango te 10 foot ang lockdown o tangkha. Te 10 foot kuar. Yango te 2 foot nakhai no mo lama sida wngwi thango. Yang phaidi mo lama kokoi khe kwlangkha borok. Yango mwtwi khe phunuk di. Oran simi yang, yang tan di. Iko nahar di yang. Yang camera tu di. Yang camera tu di yango. Yang camera tu di ayang nahar di. Sida nahar di oran simi. Sida de. Sida wngya. Yang khegri kwlangkha. Yango khegri kwlangkha, mo sida khailiya. Engineer bai salaijak borok sida khaina hwnwi. Mo nahar di kaham khai. Obo sida wngya. Obo sida khe ang tanjak lockdown o. Ko. Borok o family no sob somoi target. O family no target borok tam khaina yango bisingo habrani, yango habrani. Aro oro 3 foot jaga se kaya. Obo thaka khaino yang kuthuk. Hingke jekono gari yang side o kisa brake romjak twi kha hingke tola kwlai khe bo twi thanai bwle o building rok nangwi. Yango bok tamni thanai ba. Obono ang tini khairinai jesa khai phano. Nangkhai neta rokni, gunda rokni percentage thangano 3%, 4% thangna nangnai. Tobo ani area ang develop naio. Hambai. Hinkhe bebsakno kaham khe khwnai mankha na chini Sir Biswajit ni khuktwi eba bini mangpili ni bisingtwi bo tamo hinwi sai khwnarikha. Hwnkhe bebsang phani hwnkhe chwng tei hai hai nongno swbai chukrubui sanani bwkhak thangnai. Hwnkhe bebsakno kisa video no kaham khe naitongdi. Hinkhe bebsang thanai salo chini Sir Biswajit Debbarma saka bongni kamini lama swnam thani o haino hai bongni kamini eba bongni area ni borok neta petuwa rok haino hai lama swnam thani na haino hai kebengwi nai lama thik khlai manya wngwi nai haino hai belai no chini Sir Biswajit Debbarma joli jaka. Tei chini Sir Biswajit Debbarma saka bongni kamini eba bongni area ni neta petuwa rokno lama kaham khe swnam ya, rang chakrang obo hai alu phal tongdi, norok obo hai ha saka tongwi nai. Teibo chini Tiprasa rokni kami eba area develop wngya hinwi nai saka chini Sir Biswajit Debbarma. Hwnkhe bebsakno puilano bini mangpili ni bisingtwi bo kaham khe khlai mankha. Tei amoni yagulo bo chini Sir Biswajit Debbarma saka bongni area eba kamini lama swnam thani haino hai kok banglaimung phaikha hinwi nai. Lama sojani jaga haino hai kokoi khlai nai kwlang thangkha hinwi nai saka. Abono bebsakno bo nugwi mankha na chini Sir Biswajit ni mangpili ni bisingtwi. Hwnkhe bebsang bisi kok sana thangliya, tamni hwnle bebsang kok sade sade video kisa logwi thangkha. Hwnkhe bebsang tini salo mwswk jora tini sinai, hwnkhe hai hai nokni bwskang salo tei waisa malai phigunai. Hwnkhe bebsang no video no puila ni simi paithak jora twi naitongma bagwi belai belai pai belai hambai yapharo jotono no.